seguridad de su patrimonio, sobre todo de la seguridad y de la salud de nuestros participantes, la diversión es la que más o menos esperábamos. En su lugar, como dije antes, haremos el rezo del Via Crucis y el hecho de que suspenda la procesión no impida que renovemos nuestra promesa. De tal manera que, como dice, lo hacemos también con la misma seriedad que lo hacemos en la calle, lo que pasa que este año pues hacemos aquí. Este acto empezará como tendría que empezar cualquier tarde de Martes Santo, que es con la bienvenida